Tripura hastini tai kaisa haino hai wana ma simsa koktoma kasai pheuka chini mangpliwo Tiprasa kami amchai rogo school hindi health center hindi aro rogo staff kisa angmani pherbai kisasek borok belai kheno sikiri sokrok khai phange samung tangi tongmani kholasa khlai rekha khoroksa bukhuk koktomangkha Hokutwisa primary health center borogaro staff khorok ni tongo borei tai khoroksa hangke wanji bosongni Ranjit das moi khoroksa staff phiaba salbrum brum office thangke akaijak soka o khoroni Tiprajwkno Bukhuk omahai salsake sikiriwi salsake rang phunugui taiwaisake samung khlai ya hnei gabangma samungni pressure roi bono sak bedok nani loi khlaiyani bagui saitogui phaimani Ranjit das paithak jora langmao gothang tongmani hingke jesepa nung situng hnei basawi tini koktoma thumnari boskango phai Soilia Bukhuk tai Dumasora primary health center ni Ranjit das no yasi surui bono rompre sokpre khlaimani tai hamya lamot langnai mani kok silchamani bai romitlangkha police asuk bai asi yokjagya Bukhuk bono krak majra rani nangnai hai hini sanka koktoma thumnari boskango kok sitra khuk sitra tongni akaijak soka haibo samung thange kebo nogo thapa khorsingya bagui optirongno soino gobangma borok derao klaibo tongo o klaimani no yakagla bagino o justice sanai lukrong boskango saikhanarka Bukhuk khoroksa khanayadi Dumasora primary health center ni wanama singsa o patimuni koktoma boy tine tang mane tuno ano hospital lang kay hospital cleaning staff ang diti kayo ro hingke sob samay nung no staff ko sini so hospital staff kom sister kom hingke ba no staff ro ko evening ong thong night tong to staff ko sister ko hingke ba no hino no na ake sanga no hino komla ni abu grom no di ano mutu di hin sawa hini sob boy o hinai boro kai sobo abo kai Ranjit bo kai ta kai na para bo ta kai boro ni ji de kayo bo hospital Dumasora hospital mane hospital no hospital no sing ista baksa ang bono sago nung lanin ta se nung aw bahake beber ko pasadi ke bosago ai da baro di chung khali dui jona se diti khayo iro chung thupong chapong kaisa sim sia nai ni sago bo ano mikai next time mo khabo ano hino nun ake bukhbai bibo nung ano roya ang no indi sondo ni sani indi sondo no nang ta khanye nai di hini no ani or ni sta no bang sangni jibi no janai jotono saja omono sakai omono sadi no omono sakai omono sadi no asuk thomai thaka bo tini sibida ki hinna agi bo hinja agi bo system no or thumani bidu tisagoi viral khanye no ang ba hoto thudi hini obo or bo meeting ong ja hingke kaisa rugi pesan or bo te phaimani bo che khanye doctor hini phayoi tuk jalai ja hingke kaisa chini stop ni bukhina bo ang no ni hoto to nungang ba hoto thunai ding rang pa soro nai hine or bo meeting jai bile oboni lekha tongu ponto iro potro sakki tongu joto bo khor busu bero ake bhuna bo prai 4-5 jon ba ba khayong ka sala khali meeting khaino bo no mabro no meeting khaino mabro no obahai ma oro ar kuno siddhanto koroi 30 tarini horo lai no jai ki hinga no jem nang ga no hospital ni staff ro baisa sari sakani staff ro tang sob samay no sai to jana khai jaring khai to jana ye hingi ta hini bili ning tani saya ning iron bong sana nang bili sang bari hini ine ang sob samay jana to no ani staff ro no bo eke bo hamani ke staff ro no tuni sadi khanap sadi sonai sadi obahai mama sini sistarin to bini problem ni bai bo suti la ja nge sister bo korai matro dui jona obo samay ke suti la ja korai sob samay sweeping bai jide se diti ma khayo tini ke boro non logi sanga bo hospital ople hai purdin oro se diti khayo je sidi camera tongo basa kangata ojang hinke bo wahai kok thaya sidi camera koro hinke je ojang bahaka se bo wahai kok deli sago ang bisingo bo na ang kiriya bo bai wahai jorom go hine ang bisingo thangai bo bisingo rupudi au kong sago phatar thangai phatar o kong no bo rupudi sago ano ano hino phaidi nunga ang bai kaje tong phaidi an no musa kam koro an no khali mai tu muitu khume hu janai disi mi chu janai nil ro janai hino wahai ke sago bo kajak jak doi na sila kajak buri basa ganang si bo hingke ani apa arge step kasana sago bo bai ang salai ro di hino 30 tarini hor bo sister bai basa nin bumung khai bepari to sunggo staff kaisa saimano tam te joto no mili lai chole lai tongo staff kaisa bini to bebar kaisa hameno tam mongsa bo ni ngang ke sang tam ke bini bo agi bo complaint tongo abo bini tom chain bagino bini bori tom chain bagai abo tona bagai mane ya gota staff sini staff ni bagi jala mangga tongota jitur nani je kono bini bagi osubida kani bobo kasran jaya ba bobo jitur khainong suni ya ditu kono phe tonai ni sabta
waisa sawo Ranjit das no malekhe no to na musung ko san musang ko salai ke abori be ahai rai ke bo bai salai di no no bo simita na agi bo bama ke khoro busu bai কথা না agi ko meeting rongjak sing nijini onek ani porbar bai bo after meeting sitting lai ja karon ke after onek balo kha ni logi suni hik bai bo ma haing la je কথা না ওগর bo bo pro hong lai bani তো 2 বছর আগে বা 1.5 বছর আগে আর মানে স্কুল থামানে সিনকে বহি ফেমিনান বরে লগিনি গাই বগারি কাটি কাটি হিনো বিন তো কাই কাই বনা সাবনা আংনা হামজাগো আংনা নাইথাগো আনা টাস খাইরে দিন নানো রাংগো নাই যে সামনে নাখির নাই আহি ইরাই সাউটা বকর সকর কে বন সাব জানা বাবনালে বিশেষ কে তো ওসা কাছে হিনা আমাদের সঙ্গে আতা bo hospital ma তাও ডোমাসরা হসপিটাল ডোমাসরা বেচি bo domosora patient na sebo khai tong na ডোমাসরা সিনেস্টাম নো oke afro rogo ngai furun bore ngor tam mukhe understanding khale no tatte sa na mi len samukhe পাইসা মিটিং নি যত ন স্টাফ মিটিং খাইলে কা হয় রংনা লেখা বিনি কমপ্লেন অনেক 2-3 বার ন খাবে না আগে বঙ্গা আন বরিনি আপনি আগে বঙ্গা 2-3 বার কে অনেক সোয়ানি খাই যেটা বিনি কমপ্লেন রক কে আপস অনেক মিটিং খাই 6 লেখা ব আমটি রক তাই মাংয়া নাকে বিনি বাগে ang yana hini ko si jada bo iya ni ko sija bini pus ni bung kita ma bini pus ke to jidia no jadi dia dablu